Ta̱kɔ kɛ nhial mi dɛm raar. Kuay lɛ kui̱ mi liŋ jɔwdɛn. Kɔ cɛ jun ni run bä bä raar kɛ saa 7 kä kɔ. Gua ta̱thin kä state ta̱thin cɛ jɔ bä bä raar kɛ saa 7. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham mi liŋ ŋa, mɔ cɛ ŋa kɛ tham bɛ thin music bä ŋa̱r kɔ. Te ka tɔya. A bi tɔt ci ker la ke te ti le re. La ta cɛ la ka mal yɛ ni dial ba loy tɔy jɛ nɛn ŋa ŋa ma ba loy tɔy. Baba la ni yɛ news kɛnɛ wo kɛ duŋ man di de pan. Te te baba latin. Bɛ nyɔl luɔy ni walɛ cɛ ni yɛ ni dial ka America kɛ run waŋ kɛ saa 7 kɛnɛ saa 7 kɛ run waŋ. Cɛ yɛ ner ka state ti kɔtɔ kiɛn ba ka US in tadi kuɛ la tha ba kɛl tha state ni na tha 5 ba ka. But state akɔ thin ka yɛ wa saa 7. Cɛ yɛ lɛr ka mal yɛ nuɔrɛ dial. GYG mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ yɛn mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you so much. Bä ben bɛ bä lar result mi tɔt. Mi cɛ jɛ kä du man dit. Jɛ no bɛ bä lar result mi tɔt thin. Kä du man dit cɛ ruac thin pan mi lɔ jiɛ puc ca yɛn kä cɛ ruac kä wo thil mi go̱o̱r nani jɛ go̱o̱r nani wo bia na luɔk kä go̱o̱r gat man dit. Ɛn tɛdi mɛ ci dämandan gar kɛl kä gat kɔn GYG yɛn gar kuɔth. Jɛn cɛ wur ɛlɔŋ kä wunɛ nɛ bɛ gar man dit bɛ go̱r. Juba mak GYG mi ciɛ nɛn wunɛ mɔ go̱r ni walɛ bɛ kɔn cɛ kɔn diaal luä kɛ banɛ la thank you. A gatdan mi gɔaa mi ci tekɛ media gɔaa kä cɛ mi gɔaa cɛ lɛl. Jɛn kakɔ ni jiɛ kɔn jɛ gar man dit. But ca ŋ kam telephone kɛ da̱rɔw kä Northern Sudan. Telephone kɛ da̱rɔw ca kä ŋun. Ca kɛ yɔrɔ kä cɛ rɛ mɛ cikɛ liw kɛ cikɛ lät kɛ lakin tɛnɛ kɛn gäkä telephone da̱rɔw ya kam ŋä lät kɛ ba tɛnɛ kɛn gäkä. So ca kɛ ɣɔn kɛ rɛw. Cɛ ja jɔn ŋä kɛ thok jalap nɛnɛ nɛ tekɛ gäkä telephone tin tɛdi. So tɛnɛ kɛn gäkä cɛ wä kɛ telephone ti lät. Telephone da̱rɔw ti ya ŋun kɛl Sudani. Kɛl zen ca kam ŋä kɛn da̱rɔw lät kɛ. So but tɛnɛ kɛn gäkä mi wɛ wä kä fin telephone kɛ bɛ ŋä kɛ bɛ jiɛ bɛ ŋä cɔal jɔw. And then ba jakä wunɛ nɛ bɛ nöŋ live bɛ ruac kɛ män kɛ bɛ jiɔ wä live bɛ ruac kɛ video cɛrɛ mi ca jiɔ ba ca ram ma mar kɛ jɛ ca jiɛ mi tekɛ kɛɛl kɛ ram ma jäl kɛ kɛɛl mi ca jiɛ. Cia lar a dhol mɔ a takɔ kɛɛl. So but tɛ gua mi cɛ wä thin tɛ gua lar mi cɛ wä thin gua la wä na lar kä kalɛ la wä na ŋɛr bɛl kä kalɛ. I think cɛ wä tɛ lar mi cɛ wä thin raar. So kɛ nyi telephone cɛ wä gɔ. So mi wi telephone mi wɛ wä. And then ba bɛ gor wunɛ nɛ ba bɛ bara live according to right now ni cɛ jɛ. Kä ji wi fight thin jin gadan fight thin jin mɛ. Gar kuɔth cɛ gor cɛ lar wo cikɛ ruac kɛ ram mar gar man dit puc kä ca wä gar man dit jathin according ruac ca kuen ŋä na ko mɛ dual adɛ ŋä dɛŋ ruac mi liɛŋ karan cɛ wunɛ nɛ ŋä ni cɛ ruac kɛ jɛ mɔ ruac jɛ bɛ juɔ cɛ ruac kɛ jɛ. Thank you kä pi osi Henry. Ca i̱ according cɛ rɛ mi ca ni to go tɔt jiɛ thin ca jiɛ ŋa̱r man dit. Mi wɛl a ram mɛ ni kɔn mara kɛ jɛ mɛ ni kɔn ram mi kä bɛ la mɛ ni kɔn kä telephone bɛ mu mi wee ti cikɛ wäk bɛ juɔ cikɛ wäk kɔn juɔ mɛ kɛɛli bɛ kɔn telephone ma ni wee cɛ ci telephone kɛɛl jɛ kuc. Bia lar man dit ni kɔn ruac kɛ ruac na bia lar man dit de wunɛ ni. Derɛ ciɛ mi ca cio mi tɔt jiɛ kä duŋ gadu. Ɛ mani wee ca jiɛ fully cɛ ruac kɛ ji̱ kä mani wee ca jiɛ fully ci na ruac kɛ jɛ. Ɛ wee ca wee guany cɛ wee thin ci telephone cɛ lɛt kä cumal. Jɛn kä cumal according to ruac cɛ liŋ. Guan nani cɛ kulɛ wee thin ɛ guam mɛ ca bakɛ di cɛ rɛ mi cɛ lɛt kɛ cɛ ɣɔn kɛ rɛw. Yɔɔn walɛ dɔŋ bi ca bakɛ lɛt bɛ nyɔk ɣɔn. Bä la buɔt thin juɔmɛ kɛɛliw ma na Saturday ma Sunday. Ku bɛ la yom mi ji̱ mi ci na lɛt kɛ dɔŋ bɛ wan telephone dɛ. So jɛn ba lar yɛn wä kɛ du man di̱t ɛ kɛl kɛ lar jɛ man di̱t ɛ wä nɛnɛ tɛkɛ ni ti ci ben nɛn wä nɛnɛ gatdu dhɛrɛ ciɛ tɛɛr amä ŋäc gua̱dɛ. So lar jɛ man di̱t ɛ wä nɛnɛ lɔcɛ kɔc ɛmɛnɛ wä ca gatdɛ ca jɛ. Ci tɛkɛ gatdɛ arif. Oh, ca wa Halfa region, okay. Thank you, thank you, Den Tut, thank you, Den Tut. Okay, thank you. Mɛ bɛ ruac kɛ man kɛ next hour därɛ gɔaa alɔŋ ta̱a̱ kuenä kä Den Tut in ciɛ gɔr. Cɛ gɔaa alɔŋ Den Tut canɛ cia mi gɔaa cia ilɛ ŋuɛnɛ diaal. Den Tut cia mi gɔaa cia ilɛ ŋuɛnɛ diaal ti kɔn in cia wur kä wur garamɔ. Dee jiɛ man kɛ därɛ man därɛ jiɛ. Well, the next hour ban liep man yɔ thiaŋ na wala kä ŋa mi wa bɛ raar kɛ dɔŋ bɛ tekɛ video mi bɛ raar. Den Tut mi wa video mi wa jiɛ kuɛ jiɛ kä ŋa bä. Then bɛ bɛ nyɔ circle kä media wä ca gar man di ca jiɛ. Yes, ca kam ŋän telephone mɛ, yes. Jɛn ca kam ŋän telephone da̱rɛw tɛ kɛl mi Sudan di diɛn bä. Ca kam ŋän telephone da̱rɛw. Ca kam ŋä gar kɛl kä gat kɔn. Nɛ ji̱ wa ji̱ gar kuɔth cɛ kɛ ŋun. Kɛ juey gar kuɔth cɛ kɛ ŋun telephone da̱rɛw, yes, kɛnɛ ŋä. Cɛ ɣɔn telephone mɔ mi pay ŋun ɛ bä. Tɛ di cɛ yɔn ŋa, this number cannot be reached now. Ko nta di mɛ, I think ci liun telephone dɛ kɛ cɛ jek ni jɛ. So kɛ tɛ gwe mɛ cɛ ba kɛ de jek. But ja thin ca jɛ ɛn gar man dit. Ko aŋa moc kɛ thɔm cɛ rɛ mɛ ca na gar man dit ca nɛ jɛ. Manɛ wo ni nɛ cikɛ jɛ kɛnɛ man. Ŋän bä thuɔn ni wo cikɛ jɛ kɛnɛ man ni cɛ ruac kɛ video. Ɛ ci man ŋa̱c wo nyɛn gatdɛ ni. Bɛ raar man dit. Bɛ ji̱ media diaal bɛ jiɔ thank you. Bɛ raar man dit. Bɛ ji̱ media diaal bɛ kä bɛ jiɔ thank you rɛ jɔmbä man dit. Mo lɔ jɛ hotel. Wo ruac kɛnɛ gatdɛ. Jɛ nan ba ruac gatdɛ kulɛ ka cuɔ̱ŋ. Ba rɛ jɔlɔ kɛ jiɛ. Bikɛ ruac kɛnɛ gatdɛ. And then banɛ ruac, banɛ kula rɛ wo gar man dit congratulation. Banɛ rɛ ko muc congratulation kɔn ji̱ media ko ci gar man dit. Cikɛ jiɛ kɛnɛ man. Kamɛ kɛ kɛ ni jiɛ kɛnɛ man nɔ. Ŋuɔdɛ ni ruac kɛ wunɛ ni ba ruac kɛ jɛ kä bikɛ ruac kɛnɛ man. Ba ruac kɛ jɛ. Jɛ lar yɛn, thank you, thank you, Rebecca, Michael, thank you so much. Bina wur lɔŋ kä wu bikɛ jɛ kɛnɛ gatdɛ, kä gatdɛ bɛ wä kä man. Banɛ ku bi wur kä wu nɛnɛ, nɛnɛ ma thilɛ jɛn yɛw ti wee kɛ jɛ kä man, kɛ thilɛ gua wee jɛ, banɛ ku bi wur kä wee jɛ nɛ wee kä man, thilɛ jɛn duɔr bɛ ku bɛ la na ŋän, thilɛ ŋän duɔr bɛ wä kä man dit. Banɛ ku bi wur kɔn ji̱ media kä wu nɛnɛ, ŋun jɛn ku da̱ŋ rɛw, ŋun yio̱w ku da̱ŋ wäl, ba kɛ jɛ gar man dit, ba ku go̱r amä gɔaa kä kɔn ɛ kɔn tekɛ media mä bɛ tɔtɔ, bɛ kɛ jɛ kä gar amɔ kä cumal bɛ kɛ jɛ, kä bɛ kɛ thili mä ba ku go̱r ɛ jɛ mi nan la cualɛ bɛn kär mä gɔaa, bi tɔ bi cop kä jɛ bɛ kɔt bɛ wä kä man. So nto diaal banɛ ku wur thin. Kä ma ram ma banɛ luɔŋ kɛ wun nɛ ba go̱r yaŋ kɛl kɛ tɛk ram ma tɛ nyal. Ma ba kam jɛ bi man dit ku rɔm ba we are okay, banɛ wur thin kä banɛ mandan, banɛ jak kä bi lɔcɛ bɛ tɛɛl. Bɛ kɔl wä tɛ lɔc kɔn i̱ diaal kɛ wä tanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal. Nyin kɔn kɛ ni̱n. Muɔ̱ɔ̱n ɛ wä jiɛn dhol mɔ, gɔaa ni wä banɛ case dɛ banɛ bɛ lɛl kɛ liw banɛ ku gä. Bɛ lɛ wä wur kä mi bɛ mi̱th ni ciɛkɛ. But banɛ go̱r wä lazim ko jɛn gar kɛɛl kä rɔadɛ kä nyɛn tɛ man kä thilɛ raan. And then banɛ naŋ cɛrɛ kä dämandan kä gadan. Banɛ naŋ lap gadan kä dämandan kä social media wä ni mɛ. Banɛ wur ciek ran tɛk gar mi ciek dap dul wal cuɔn jɛ lo̱c ciek ben raar. The same thing ma tɛk gar dɔam di banɛ ku bɛ ruac ko ba luɔ̱ di man dit mi canɛ ku go̱r wä ko ram mi ci waŋdɛ kä gatdɛ jɛ rɔn tɛ dɔr thɔŋ mi tɛ lɛ dɛ thilɛ duɔr. Banɛ go̱r ko ba jak ko bikɛ jiek kɛn man di. Banɛ mi cuir kɔn banɛ ku bɛ nyɔ lat gar man dit banɛ jɛ luɔ̱nɛ, banɛ jɛ luɔ̱nɛ. A jɛn ɛ ci duɔth ni jɛn nɔnɔ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Wanɛ kɛ news rɛwdɛ ɛ ɣöö Kiir tɛ pany jɛn a dulɛ kä Biɛl Pam. Kiir cɛ wä kä security meeting kä Biɛl Pam. Ɛn tɛn ɛ ta̱n ruacɛ rɛy Jubɛ kɔ cɛ jiöni te kɔn wayam bɛ lät ɛ bum ba kɛ la tɛr kɛ ni dit diaal kɔn jäl kɛ di. Ba lar ba tuɔk kɛ ruɔn bee kɛ ruɔn wal mɛ. Ɛ wä ba nɛ kɛ follow wä gua̱th tɛ wä kɛ thi̱n wä nɛ in di̱t. Cɛ ka̱c raar in Kiir, cɛ muɔ̱n thia̱a̱ŋ, bɛ muɔ̱n bɛ na jiök ŋu lo̱c rɔt, bɛ ɣɔr banɛ lar ci Kiir muɔ̱n kä ci Kiir ɣɔr, mi kärɛ muɔ̱n, banɛ wä Kiir kärɛ muɔ̱n tɛ juec jɛn a duel, mi yɛ wä maktab, banɛ wä Kiir yɛ wä maktab. Cɛ na, cɛ recycle lɛl, banɛ wä Kiir cɛ recycle lɛl. Jiök bɛ banɛ te ni wurä kɛ ko ca kɔn jakä wä banɛ la juɔl kɛ kɛ. Banɛ jɛ nyuɔth kɛ. Bɛ leth bɛ yɛrɛ cuɛ jiök ti cam kɛ, cia cam kɛ Jubɛ. So jɛn dee lar yɛn ɛnɛ. Bä rɛ nyɔk wä kɛ rɛ wä bɛ nyɔk kɛ jiök. Ɛ ŋuɔt ɛ kan wä kɛ news kɛ diaal. Cɛ jiök pan nɛnɛ banɛ tok kɛ mɔŋ cɛ jiök pan jiök kä Jubɛ ca balak ca gam kɛn go̱r kä mi cɔal ɛ dog right. Ɛn te di mɛ, kä mi cɛ tekɛ resettlement kä Canada kä Australia, kä duŋ jiönä, gɔ̱a̱rä jɛ ka wa̱i̱ ni wä jiök kɔ, kɛn cikɛ tekɛ balak. Kä yɛn jiök kä South Sudan mi lurɔ derɛ warɛga gɔ̱r, derɛ jɛ gɔ̱r kä UN kɛnɛ kɔr wee muɔ̱n diaal wä kɔn go̱r kä resettlement dhɔrɔ diɛn mi cakɔ bi wä cam thi̱n. Kɛ South Sudan ca kɔ la nɛy ti ba cam, ca lar, advisor kua̱r nɛnɛ jiök cam kɛ. Yɛn jiök go̱rɛ warɛga mi gɔaa mi bia gɔ̱r kɛ jiök right. So kä South Sudan wä kɔn jiök cam kɛ kɔ. Bia jiök right, bia jɛ go̱r. Bia dog right la dhin bia go̱r. Nɛn tuam go̱r derɛ gɔ̱r warɛga yɛn jiök. Ɛn wä nɛnɛ ta go̱nɛ jiök right. Ko̱tɛ pan ca bi lɛ go̱nɛ human right kä South Sudan, human right ca ku violate cɛ jiɛ yɛ thil, cɛ ku thil human right ko ŋuɔr kɛ dɔaŋ, ŋuɔr kɛ gat, kä ŋuɔr kɛ ciek. Kɛ la rɛ wulu nyimi wiaa jiɛ ma pɛlɛ an ŋuɔr kɛ thil ma pal kɛ kä South Sudan. Cuku thuɔɔn ni cɛ ku thil mi yalɛ human right. Ɛn tɛn ɛ pa̱ny ci nɛ cuku ben ɛ dog right. Dog right jɛ ni ku pay la riɛk ni ɛn dog puɔ̱ny ni la kual ni jiök cɛ ku thil ɛ right kä South Sudan. Jiök cam kɛ ni ɛn. Jiök mi a jiök du bo̱o̱r ala nyi ran. Jiök mi a jiök du bo̱o̱r ala nyi ran. Jiök cɛ thil right. Jiök cɛ thil right. Ɛn tɛn ɛ pa̱ny tanɛ kɛ wee bi ɣɔw tekɛ jiök right. So jiɛn dee bi lar yien nɔnɔ jiök cikɛ tekɛ balak kä South Sudan. Ɛn tɛn ɛ pa̱ny ma ji̱ ran South Sudan mi la jäl mi wä jiök rɔ bar kɛ ji̱ kɛ Mɛrkɛ mɛ kɛ Australia. Wä dee pur kɛ gua̱n jiök. Ŋäcni yɛ cɛ ŋuäcni yɛ nɔ kɛ cɛ ŋäcni yɛ ji̱ ran South Sudan ci Kuoth ɛ kui̱ŋ lɔcdɛ kɛ ji̱ ran mi mɔ ran South Sudan. Especially kä ja̱a̱ŋ mi wee la guee ci luɔ̱c ŋu, ci luɔ̱c ŋu, ci luɔ̱c ŋu. Bia ŋa̱c jiök, bia ŋa̱c mi wä jiök la wee kä kɛ ciëndu. Ŋäcni yɛ dual kɛ ji̱, ŋäcni kɛ ji̱n ja̱ŋ, kɛ ja̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r cakɛ dääk kä South, kä America ciɛr kɛ kɛn diaal. Jiök ba rɔɔdɛ ji̱ kɛ ɣöö cɛ iŋi̱c cɛ guic ni ɣöö ji̱ ran South Sudan kɛ dɔ̱ŋ riey cam. So ci jiök bikɛ tekɛ mi jɔal ɛ rɛmɔ right. Jɛ nɔ Salva Kiir yɛ jiɛn wä run, jɛn dulɛ kä Biɛl Farm. Mi jɛ ku luny jɔw ni ba nyɔ jɛ ŋänɛ walɛ cɛ luny jɔw, but mi nan cɛ wä kä security meeting. Mi nan kɛ run waŋ cɛ wä kä security meeting in can da̱a̱n but kä Biɛl Farm. Ɛn security meeting diɛn ma ba kam raar kɛn kɛn ɛ puɔl nɛ ŋɔ kɛ kɛn jɛ rɔ lɛ mɔ ba nyɔ jɛ kɔn ni walɛ mi a lar kɛn ɛn kɛ kui̱ kɛ wä duɔl kɛn kɛ wä nuɔrä dee kɛ ya̱a̱di nuɔrä kɛ nuɔrä dee kɛ thudi kɛ näk. Ɛ jɛn wa dol kɛn kɛn ɣöö kööb kɛn ɣöö lɔw ba kɛ lɛl di kɛn ɣöö ji̱ paŋ ka ba kɛ lɛl di kɛn ɣöö ji̱ bin tiɛ ba kɛ lɛl di. Ɛn jɛn ɔ news rɛw dɛ liɛŋ jɛ kɛ ca wee kä I'm not sure on it. Thank you so much. Thank you, Rebecca. Liɛŋ jɛ kɛ ca wee ka yɛn liŋ gɔaa. Ɛn ɣöö ca lar nɛnɛ jɛn kuëë nuɔrä. Tɛkɛ gaat Bentiu wut i̱ go̱o̱r cɛ yo̱w yuɔr piny. Kä gaat Bentiu wä ba gaat Bentiu wä ba kä wä nööŋ wä ba kä naŋ ko̱r. Cɛ cam jiɛc ti kɔn cam jiɛc nuɔrä cɛ kä moc kɛ yo̱w. Cɛ kä jiön anɛ kä. Thank you so much, Lam. Cɛ gaat Bentiu cɛ kɛ moc kɛ yio̱w kä ci ji̱ Bentiu wärɔ. Manɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak, ma kä Lɔwbä, ma kɛn ga, ma kɛn ji̱ käny. Nuɔr kä ŋuan, cɛ yio̱w ti ŋuan kam raar, ɛn wä ba gaat nuɔrä ba kä kɔ. Ŋuɛn ni ti kɔn in te rɛy cieŋ, ba kä noŋ yio̱w, ba kä jɔ yɛn bia wä dee thɔ, ba kä mɛrɛ dee thɔ Thudan, ba kä bɛ noŋ, ba kä naŋ, bikɛ wä yiëë rɛy nuɔrä ti ɣɔ̱kiɛn ti. Cɛ wä gaat bia cɛ yio̱w yɛ kä yuɔr piny, kä wä bɛ nuɔrä bɛ kä ko̱o̱w. Wä ri kɔn nhɔk kɛ yio̱w, ba gaat ba kä dol kɛn, ti kɔn yɛ cɔl tɔ governor, cɛ mëë cɛ riɛ ga̱a̱c ko̱ yɛ muc kɛ yio̱w, gaat lɔ kɛn nak kɛ rɔɔdiɛn, cɛ wä jiɛ wä ci na ku pay miɛr kɛ wä thin ni ba diɛn na, cɛ go̱r ni wä bɛ ku dol ni nuɔrä bɛ wä ni tɛkɛ dee mi lɛ rɛ mɔ dee thɔ Thudan bɛ nuɔrä kulɛ wä nak kɛ jɛ. So cɛ yio̱w cɛ tuɔk kɛ Bentiu, cɛ yio̱w yɛ kɛ jɛ kɛ Bentiu, yɛn ji̱ Bentiu, Ruac yɛ gɔaa kɛ duɔr mi ca tuɔk kɛ yɛ bia go̱r wä bia ruac thin gɔaa kɛ gaatkun bia go̱r. Garɛ len ti kɔn te raar bia ruac garɛ len, garɛ jɛ gɛy bia ruac garɛ jɛ gɛy, garɛ dɔw bia ruac garɛ dɔw, garɛ bulä bia ruac garɛ bulä. Bia kä jiö kä ci wä ko̱o̱r kä ca naŋ rɛy lɔ kä nɛ yɛ tɔ. Amäni yɛn gaat Pan Gak bia ruac kɛ ji̱ Pan Gak kä wun nɛ. Ɛ gaat ca wä no̱o̱ŋ rɛy Pan Gak ma ba bi kui̱ŋ dee yɛ wä kɛ yiëth rɛy lɔ kä wä kɛ yiëth rɛy Pan Gak. Amäni yɛn gaat ji̱ käny go̱o̱rɛ wä bia ruac gaat kɛ nɛɛkun ti piny in wä gaat ji̱ käny yɛ kä ca kɔk. Amäni yɛ lɔw ruac kɛ gaat lɔ kä wun nɛ ɛ kä ca jɛl ni ba kä nyɔn naŋ rɛy lɔ kä. Ci duɔth nɛn ti kɔn jɛl kɛ ma bo̱o̱ dhɔl. So jiɛn bab lar yio̱w wun nɛ ja̱ŋ jiɛn ɛ wurä cɛ wä dol kä biɛl pa̱a̱m ɛn ruac nɛmɛ. Cɛ yio̱w cɛ kɛ naŋ kɛ wä ba jɛ rɔl ti kɔn ba kɛ wä ko̱ jɛ rɔl nuɔrä ba kɛ naŋ wä ba ko̱r biɛ wä tɛr kɛn rɛy nuɔrä. Cɛ bi cop rɛ ja̱a̱n ko jɛ lo̱ lo̱ kɛ mɛ cop ja̱a̱n ko tekɛ yio̱w. Kä cuɔ̱ndiɛn ko la gaŋ cie mɔrɛ cɛ rɛ mɛ gaŋ kɔn kɔn cie manɛ kɔnɛ. Du carɛ dee wä ja̱ŋ wä gaŋ cie manɛ mɔ ko cɛ ca wur ko bɛ cie manɛ gaŋ. Kiir mɛ cɛ thul te jɛ ɛ bɛ gaŋ ni ja̱a̱ŋ ɛ raydɛ kɛ wä bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ gaŋ. So canɛ Kiir rɛ ju ji̱n wä gaŋ ja̱a̱ŋ ɔ kɛ wä kɛ nɛɛkɛ. So mi thi kɔn ram mi gaŋ kɔn thil kɔn ram mi gaŋ kɔn jɔr lɔ kɔn mi ci lɔ jiɛn mi ca ŋäc kɛ nak kɛ na gaŋ nuɔrä. Cɛ duŋ Kiir. Lazim ba kɛ moc yio̱w Kiir na rɔdun. Ɛnɔ cɛ go̱rä Kiir. Ɛnɔ nɔ mi go̱rä jɔr lɔ kɔn ni kɔn te kä Jubɛ wun bikɛ wee ci nɛ gaŋ nuɔrä bina. Ci nɛ gaŋ nuɔrä ci nɛ wä bi nɛ gaŋ nuɔrä na rɛy mi. Yɛn ja̱a̱ŋ mi cɛ bia kä wun wee wiaa na kɛ gaŋ nuɔrä. Ɛnɔ nɔ. Ɛ Walga te na ko̱r kä rɛy lɔ kä thaban cɛ bi lar ɛ Walga kä rɔa. Ko guan na direction nan te na thin ca lar kɛ na kɛn go̱ mɛn biɛ lan kɛn ca wä thok biɛ lɔ ni Maŋuɛl biɛ lan kɛn ciɛ bi lar kɔn. Ɛ mɛn kɔn ko̱r kɛ kɛ. Whether ɛ Walga, whether ɛ Nasir, whether ɛ Kobɛ, whether ɛ Jikɔw, whether ɛ Pangak, whether ɛ Binti te na ko̱r kɛ ja̱ŋ. So cä gua̱a̱ bi nyɔk kɛ mention wee an mëë na ko̱r thi̱n cä ŋäc jɛ na ko̱r ciɛ mi ciɛ kɔn Walga cä bi wee Walga. Mëë na ko̱r ɛ lɔkä. So kä na ko̱r run wanä kä na kä bi na nyi ru bi na nyi muɔl na ko̱r ɛ lɔkä ko̱r dunan kä ja̱ŋ ko̱r. Ɛ ja̱ŋ mi bäl a nuɔr kɛ nuɔr ma ci lɛ lap ja̱ŋ ŋot dɛ te na ko̱r kɛ. Ɛ jiɛn dee lar ji̱ nɔnɔ Mister Garkuɔth Kiɛɛr. Ɛ cɛ bi kam detail igɔw kɛ gua̱a̱ nan nyi na thin mɛm na ko̱r. Ɛ na ko̱r. Ɛ rɛy lɔkä. So kä Pangak bä ma rɛy ji̱ käny na ko̱r rɛy Gaajaw wun mi ci Gaajaw ya tul ya tɛn kɛn Gaajaw kɛn ko̱r bä. Ca rɛ mar ko̱r na ko̱r na dial ko̱r ko̱r cɛ ben lap dun nuɔrɛ. Thil ram kɛn mɛ bä naŋ ram bä wɛn mɛ thil ko̱r ku wɛn ku bi thil ko̱r jɛ guam bɛ bi ji̱ niɛn bɛ ji̱ kap ko̱r. Thil ram bi rɛ nyɔn niɛn kɛ nuɔrɛ wɛn mɛ nɛ thil ko̱r ko̱r tɛ guɛ mɛ nɛ kä ruadɛ no ko̱r tɛ rɛy nuɔrɛ. Ko̱r tɛ rɛy nuɔrɛ ti kä Bintiw ti kä Pangak ti rɛy lɔkä ti rɛy ji̱ käny ko̱r tɛ rɛy nuɔrɛ. Ko̱r ca lɛ no jaŋ bi nyieeny kɛ nuɔrɛ. That's it. Mi cɛ la rom guäth banɛ jɛ nɛn kä nɛy ti kɔn ca puɔth kɛn cɛ rom guäth mɛnɛ banɛ ŋa̱c ɣöö kɔn tanɛ ko̱r. Ciɛ mi go̱o̱r banɛ nyɔk lieny banɛ nyɔk lieny yɛn ciɛ nyɛ ŋo̱o̱ ti a ko̱r yɛn ciɛ nil math ko̱r tɛ rɛy nuɔrä. Walɛ mɛ tɛkɛ Walga. Run bɛ jiɛn ɛ Walga bɛ wä Nyirɔl bɛ jiɛn kä Nyirɔl bɛ wä kä Nikä run bɛ jiɛn bɛ wä Yio̱o̱dɛ run bɛ jiɛn bɛ wä Pangak ɛnɔ. Tanɛ kɛ ko̱r kɔn nuɔrä. Bɛ jiɛn bɛ wä rɛy Bintiɛw bɛ jiɛn bɛ wä tanɛ kɛ ko̱r kɔn nuɔrä. Thilɛ la kɛ ciɛn mɛ bä mɛ lɛr ji̱ wɛɛrɛ mɛ nɛ na ko̱r thi̱n na ku now na ko̱r rɛy nuɔrä tɛ ko̱r. Gua̱a̱ bä rɛy lɔkä kä na ko̱r rɛy lɔkä. Na ko̱r kä Bintiw na ko̱r kä Pangak na ko̱r. Jaŋɛ yɛ jaŋɛ te na ko̱r ɛn ɛ gua̱a̱ mɛ te nuɔrä. Cɛ kɛ nɛ mɛrkɛ mɛ ya fiɛl ɛ bi na ya fiɛl ɛ alɛp bi kawai wä cɛ lɛ fiɛl ɛ bi ya wɛ yiëë thi̱n dee jiö ci na yiëë wä mɛrkɛ mɛ ya fiɛl ɛ alɛp kä mɛ Israel dee jiö ca fiɛl ɛ lakin thilɛ fiɛl ɛ gua̱th ɛ tɔ. Te na ko̱r kä social media. But ko̱r piny wänɛ mi kɔn wä kä social media kɔn ko̱r mɛ di̱i̱t mɛ kar rɛn but yɛn ɛ kɔn tia piny tar ko̱run. Jɛ ni lat yɛn na kɛ ko̱r piny. So jɛ bä pee thin nɔ cɛ bi wä lɔŋ bä pee ŋunɔ. Bɛ jiö kɛ news na ko̱r piny. Bɛ jiö Jubɛ cɛ lel ci Kiir yɛ wänɛ biɛl pam security meeting in di̱i̱t ka thin. Mi ci ku däk piny ni ba nyɔ jänä. Ja̱a̱th ni giɛn tɔ̱ ti pany ba cuɔy ba jäŋä ba ŋä jiö cɛ jiɛn kä biɛl pam ko mi yɛ jiɛn ba wä yɛ jiɛn kä biɛl pam ko na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam na gui̱dɛ. So na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Ki mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Na gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Tɛkɛ waya mi mɛ te gui̱dɛ nɛ rɛ biɛl pam. Ko waya mi ya cɛ wä ya wä yi dit ya wä yi dɔŋ ya wä kui̱. Nɛ mɛ lɛ da Dɛŋ Tuaŋ lɛ ŋuɔ̱t a White Army nɛ mɛ. White Army ɛ Nuäär. Na gui̱dɛ nɛ wäni. So ba guiy mani jiɛn ɛ yɔ, ba guiy mani muɔlä, ba guiy mani jalä, ba guiy mani la jälä yɛ gar mi a duth. Gar mi pay duth bɛ jal ba guiy lɛɛr ba nɛn ca day pärɛ gɛr ba nɛn tɛɛ di in ki̱i̱r yɛ ŋu cam walɛ ca ŋu cam puɔl nɛŋ cikɛ wuni kɛ kɛnɛ puɔl nɛŋ ci ŋa̱t tëë nɛ ci ŋa̱t tëë nɛ ŋa̱rä diaal kɔn lurɛ kɔŋ nä ba kä guɔr kɛn diaal. Kɛ ba jɛ kɛ tɛnɛ kɛ ram mi ci rɔ par tɛnɛ kɛ thiam ni jal thil bath. Kɛ mi jɛn thil bath lazim bi tɛ banthalon. Kɛ banthalon biɛ jɛ in cok kɛ Nuäär wujɛ mɔ kɛ ga̱a̱c de biɛ jɛ nhial Nuäär kɛ biɛ jɛ. Banthalon ne dhode ba de par thin ma banthalon kɔn White Army. Mem tɛnɛ kɛlɛ kɛ jaŋ ci naar de South Sudan dunan. Thie ka kɔn ŋuɔ kä South Sudan ŋuɔn kan ni jiɛn tanɛ ni kɛɛl. Cia kɔ dee mɛ wan kɛ malumat kä yɛnɛ. Kiir jɛn ɛ kä Biɛl Pam. Yɛn a dulä security meeting kä kɛ rɛ bä raar mukɛ bä raar ni walɛ yɔɔk ɛ thiaŋ bɛ noŋ yiëë ca ŋu lar kä security meeting. Ma kɛ nɛn ɛ security meeting yɛn cɛ thilɛ mɛ mɔkful kä kac kɛn mɛ la buni ca ŋu duɔrɛ mɔkful thilɛ mɔkful kɔ ɛn jaŋ ruac kɛ bä. Thilɛ mɔkful ka yɛ jɛ ɛn Kiir. Mɛ mɛr kɛ yɛ tɛ mɔkful thilɛ mɔkful. Thilɛ mɔkful. Kac kɛn ɛ ɣöö tɛ mɛ mɔkful kac kɛn thilɛ mɔkful kä nɛy. Ba lɛl nɛ kɛn mi nɛ wuth nɛ ba lɛl nɛ bi nɛ wuth nɛ. Guic nɛy nɛ kɛ. Jɛn ba bi lar yiëë nɔnɔ. Na kɛn a dulä kä Biɛl Pam mun a bä raar walɛ bɛ noŋ yiëë nɛ walɛ kɛ thiaŋ bɛ jiö mi ci tuɔɔk kä Biɛl Pam mi nan. Ca bɛ ja̱a̱ mi cɔal ɛ a gar mi cɔal ɛ wan. Bi wan bɛ jɛ kä kɔn walɛ wan mɛ pɛl pɛl. Gar mɛ pɛl pɛl mɔ wan nɛ walɛ. Bɛ jɛ kä kɔn wan bɛ kɔn jiö ci mɛ tuɔɔk kɛ rɛw diɔ̱ɔ̱ŋ ŋuan. Ci tuɔɔk nɛ kä Biɛl Pam. A jiö wä cam ji̱ jiö puɔt. Ba bɛ lɛr kɔn. Jɛn ba bɛ lɛr ni yiëë wun ni cɛrɛ kɛ mëë ca lar a Nuɔrɛ mëë dan. Nuɔrɛ mëë dan ca duɔ lar a kɛn. Nuɔrɛ mëë dan ca nop a kɛn. Ca wä jiö ja̱a̱ŋ ca ni ril kä ŋa̱ny. Lɛ a kɔl a tiɛ nyal. Ca Nuɔrɛ cikɛ nop. Ca wä jiö ja̱a̱ŋ ca ni ril kä ŋa̱ny, ca ni ril kä ŋa̱ny. Lɛ a kɔl a tiɛ nyal, wɛ cam nyal. Thɔl yɔl nyal lɛ a jɛ lɛ wä cam. Ko ca ril kä ŋa̱ny, ko ŋa̱ny cɛ cuɔm, ca ŋa̱ny a Nuɔrɛ cam kɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ di pany nop in ci rɔɔdɛ nyɔk a ben kä Nuɔrɛ around the world. Kä Canada, kä Australia, kä US, kä Africa, piny thɔŋ mi ni dhɔran ni piny ni rɛy Nuɔrɛ. Kä Gambɛlɛ, kä Ethiopia. Wänɛ mɛ kä Kenya, kä Kakumɛ, wänɛ mɛ nɛ kä derɛ dhɔran kä Uganda, kä kam ni kɔn dial ci nop ben. Ca nop. Ca nop, ca no̱o̱ŋ. Ca nop, ca no̱o̱ŋ. Nɔmɔ ca no̱o̱ŋ, ca wä di. Ca wä jiö ja̱a̱ŋ. Ca wä jiö ja̱a̱ŋ. Lara jɛ ja̱a̱ŋ ca nɛ ril det. Ca nɛ ril det, del in del. Ca nɛ ril det. Lɛ a kɔl a tiɛ jiönä. Lara jɛ ja̱a̱ŋ ca nɛ ril det. Lɛ a kɔl a tiɛ jiönä. Ɛ nop in ca pay kam raar nɔ Nuɔrɛ wee muɔ̱n diaal. Ko jiö kɛn in wä thin kɔn Nuɔrɛ. Jiö ja̱a̱ŋ ca nɛ ril det. Lɛ a kɔl a tiɛ jiönä. Ɛn det ca nɛ ril thin. Canɛ det ci kua nɛ camɛ cam nɛ kä det three. Det ci kua. Ci ŋuan jiö lɛ a lɛ wä jiö ni yɛn ja̱a̱ŋ bakɔ lɛ duɔth det ko det ci kua bi duɔth kɔ kɔ Nuɔrɛ. Bi rɛ kɛ lɛ cam lɛ a lɛ wä jiö ni. Ɛn guamɛ te dɛl bakɔ lɛ go̱rɛ jɛ, ɛn guamɛ te jiök lɛ a lɛ go̱rɛ jɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril det lɛ a lɛ wä. Wiakɛ wiak cam jiö lɛ a lɛ wä jiö ni yɛn ja̱a̱ŋ. A jɛ nop in ci duɔth ni jɛ nop in pay nop in Nuɔrɛ. A wee jiö ja̱a̱ŋ canɛ ril det lɛ a lɛ naŋ jɛ, lɛ a kɔn lɛ naŋ jiö ni. Kɔn jiö ba lɛ ben thin kɔn Nuɔrɛ. Ɛn ba kɔn lɛ ca go̱r, ba kɔn lɛ ca guey. Ku kɛn ɛn a gɛrɛ rɔ ba kɔ wee ba bi na wä mi̱th kɛ jiö mɔ ɛn a kɛ tham ka kɔn a gɛrɛ rɔ ca wee tiey ni kɔn thin cɛ rɛ mi cia kɔn kɔn ti kä ŋa̱a̱ny cia wä nyal. Te rɛ pany lɛ a kɔn lɛ ti, lɛ a kɔn lɛ ti det lɛ a lɛ wä jiö ni. Ɛn jɛ ni bä lar yɛn ɔ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wun nɛ nop ɛmɔ. Jɛ nop in ca nop in wärä diaal kä Australia kä Canada kä US gua̱th ni diaal tin wä thin kä Europe in wä jiö ja̱a̱ŋ ca nɛ ril det lɛ a kɔn lɛ tiey jiö ni. Kiir jɛn ɛ dulä kä Biɛl Pam mɛ wuni ti jɛn ɛ kɛ bä raar bä kɛ lar yɛ yɔɔnä walɛ kɛ thiaŋ. Ɛ ŋa̱n dɛ muɔɔr run dɛn tɔn dup kä motivation and awareness. Mɛ tɛɛ mɛ cä kui̱ kɛ lat biɛ päläkä kä mɛ tɛɛ mɛ cä lar ɛ gɔaa ɛ lɔc tɛth gueth in ti thin gar man dit. Cɛ rɛ kɛ mɛ ca tanɛ kɛ half of them, half mɛ cuarä. Cɛ ca talpon ca kɛ jɛ but kan ruac kɛ jɛ. Bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ go̱r, bɛ go̱r ŋa̱r Mandit mi yɛ ji̱ ba ji̱ ŋa̱r Mandit wut kä Mandit. So mi wut thilɛ jɛn ko̱r ba kɔ bä la̱r yɛ. Yɛ kɔn ca mam jɛ wi̱i̱ muɔ̱n yɛ ŋuɔ̱n ɛ ko̱r. Bɛ jɔlɔ kɛ jɛ bä ruac jɛ ŋa̱r Mandit nä kɛ ji̱ dhɛ mɛ ŋä dɛn tɔaŋ bɛ liŋ bä ruac jɛ bɛ la̱r ŋä ŋän. Ba kulɛ go̱r ko̱r bɛ wä kä man. Banɛ kulɛ ruac kɛ wä man ŋa̱r Mandit go̱r ɛ ko̱r. Ɛn tɛt mɛ cuɔn jɛ ŋa̱r Mandit go̱r ɛ ko̱r no. Kanɛ clear ɛ gɔaa. Ba jɔlɔ clear ɛ media kɛ liw ba ŋa̱c wä ŋa̱r Mandit ca jɛ. Ba kulɛ wä go̱r nä ŋa̱r Mandit ko̱r. Ba kulɛ wä go̱r nä ŋa̱r Mandit ko̱r ti wä jɛ kä man. Banɛ ŋa̱r Mandit ku go̱r ko̱r ba wä kä man. So kuan but banɛ bi nyuur ŋa̱r Mandit, ŋa̱r Mandit thilɛ ciek ba kuën ciek ko thilɛ guan kä thilɛ man kä thilɛ däman, thilɛ guan kä thilɛ däman. Wa wä ŋa̱r Mandit kuën jɛ ciek kɔn ji̱ social media banɛ kɔ bi wur wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋa̱r Mandit kuën jɛ ciek bɛ Mandit ciek bi Mandit rɔm. Ko dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱r Mandit mi tëë ɛn wä jɛ lät wä dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ ni jɛ wä man ja tëëk kɛ man ci yiëë jiɛn. Jiɛn wä mɛ ciek ku jɔy wä ŋa̱r Mandit ca jiɛ. Mɛ wa ku jiɛ ŋa̱r Mandit banɛ ku bi wur kä wä nɛ ba kuën ciek. Di ba ko̱r bi cop kä man first step ba ko̱r ba cop kä man. So ku cop kä man banɛ ku bi wur kä wä jɛn ba go̱r ciek mɛ bi Mandit kulɛ, bi Mandit kulɛ a muc mɛ camɛ. Nya na mɛ gɔaa mɛ ba go̱r bi Mandit kulɛ a muc piw bi kulɛ nyuur bi Mandit lɔc wul tɛɛ bɛ ŋa̱c, bɛ ŋa̱c ɛn gatdɛ ciɛ nyɛn kɛl ɛ kɔra. Ɛn wä ŋa̱t te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ gaatkɛ. Bɛ ŋa̱c ɛ Mandit wun nɛ ŋa̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ gaatkɛ. Ciɛ ŋa̱t dɛn kɛl mɛ kärɔa. Thank you so much, Kim. No doubt. Kä kɔn diaal, no doubt. Nɛ ŋän ba rial la jɛ bi rial jɛ banɛ luɔ̱ŋ kɛ mɛ kuën kɛ jɛ ciek. Thilɛ riɛw nɔ kɛ ba luɔ̱ŋ kɛ ko̱r ŋa̱r Mandit. Banɛ kɔn ko̱r nɛ jɛ bikɛ jɛ kɛn man. Ci ku jɛ kɛn man banɛ ku bi nyuur kɛ ba rial la kɛ di ŋa̱r Mandit. That's it. One step by step. Cuɔn a pɛl. Ay ŋun yo ŋa̱r Mandit ca ku jɛ ba mɛ lɛl. No, no, no. Banɛ jɔl kɛ go̱r jɛn ŋa̱r Mandit a puc. Banɛ ko̱r bɛ cop ni kut Mandit. Bikɛ ruac ni kɛn bɛ ruac ni kɔn bɛ wä ŋɛ ni cop kut Mandit dɛ. Bi Mandit dɛ mɔny Mandit wä jɛn gat a pany bi ɛ mɔny bi wä jɛ mɔny bi wä jɛ mɔny bi ɛ jɛ jɛn gat a pany. And then na ruac kɔ ŋa̱r Mandit ba lɛl di. Ko kɔn cual ruac kɔn ɔrɛ ca ku jɛ lɛl mɛni luɔn a thunduk piny. No, no, no. No, no, pal ni jɛ lar mɔ. Lar mɔ jɛ nani jak kɔn ni nyin kɔn ci wä nhiam. La one step by step. Mi wiaa wä lo̱r ruacdun la ki ŋän bä wä step by step. Bä jiɛn kä wä cɛ ŋa̱r Mandit cɛ jiɛ jɔw leŋ bä jiɔ ŋa̱r Mandit jɛ nɛn bä ben kä social media bä na jiɔ ŋän nɛn. Ba jiɔ ŋa̱r Mandit ci ku ben ci jɔɔc bi ku jiɛn bi wä kä muɔɔr. Banɛ ku wur banɛ kɛ jiɛ ŋɔa ba kueŋ tetdɛ ba ku jak ram kɛl cakɛ bä jak go̱o̱lɛ. Ɛ cɛ yio̱w ti kuɔr jiɛ cɛ kɛ jak wur nɔnɔ. Ba kä go̱o̱r ram mi gɔaa ram kɛl mi gɔaa ba kɛ jak kɛ tetdɛ kä kɔn diaal. Banɛ ram mi gɔaa go̱o̱r banɛ nyuur kä wä ŋa käni musulia ŋa̱r Mandit yio̱w kɔ tin kɔn diaal. Kamɛ kä ŋa̱r Mandit bi cop kɛ jɛ ŋa̱r Mandit ci nyin kɔ cop kɔn diaal ɛ ku jiɛn. Ŋa̱r Mandit bɛ jiɛn ɛ tok ɛ tok bɛ cop bɛ kɔn nyɔm ɛ video ŋɔn ci cop kun Mandit ŋän ɛn kɛɛl kɔn Mandit. Bi Mandit wä ca ci gatdɛ yɛ cop banɛ ku wur kä ŋa̱r Mandit ba nyuɔr di. Banɛ rɔ bä banɛ ku kä second step ana ci pɛth ni kɛn. Kä ba ŋɔa ja lɔr bi mal kuɔth. Bɛ te yɛ kɛɛl bia but kɛ mal. Wuɔrä kä dugorä duŋurä min cɔal a Salva Kiir wä jɛn wuni. Kä ti a lar kä biɛl pam dul kɛ tɔk kui̱ nuɔrä tɔ. I'm coming. People here, give them, give them. Yeah, give them first. Okay. Juba, Juba Mark, thank you so much. Gat ma bi ku bi post.